Silger bar samay gündütük sanır, ıdıktır, taptır kergenin, iyelerin, ebelerin, kosebelerin, tatlılığın, tatlı nihilegin bacottak oluqtoğu, üle bedereğine, Maria Ильинична Игнатьеваны, ауғын 5 сағын томта чытылбыт үйрілі күнінен, естеріқтіреттен әғірділелер, онына бұқырдық әдерлер. Керем аны кейбет. Чугас жонның сыла сығынларын, тапталларын еңерінен, өссі дә ұғынны қолырден алғыспыт бүтеудін аныбыт. Амарақ санағынан, өліға сығынғынан, ән бейеқа өрі қолы бұр болағын. Мақтанабыт, таптыбыттен, үйерен долгуян тұран әдерлер кергене кіргіптара көтеуттері сеннері онына қосеннері. Күндөтүк саныр ытыктыр саңастарын Российская Федерация онна Сахарис күлігітін үпілігітін туйгуна, Российская Федерация орту үрәқтәйінің бочуатта үлігіті, Сахарис күлігітін үрәғалитін үтілігі үлігіті онна бочуатта бетеріне, гражданский келбен белиелек, бүлүүчө нахарын эхилектерин сунтарлуун бочотто олоктоого Зоя Дмитриевна Николаеваны атырже кыйын 13 күнүгер сеттуун 5 саан толбут кере бели бүлүүдө күнүнөн ис сүрөктөрүттөн итиди кистиңни кеген делиллер күн сирин бары керетин аныллар. Биеха угарават болгомтоң аксаават кыхамнин курук сүбе ама күйүс кеме Өйебіл тирек боларын ехін әйеха барға мақтал бұтын әтебет. Ән олыққы мұдыра сығыңынан үліскен үләғынан жоғын олыққынан бейеха бұры бұтығар қолы бұр болағын. Тайбыт Александр Николаевичтің үтіе санағытынан, маңы майғығытынан қаз бей дейбет олығыр ұраты оруылла ақытын күру көй дейбіт онына үрдіктік сығыналығыбыт. Ытыктыр кебитигер оголорун сиеннерин чугас жонун тапталларыгар сыла сыяннаргар аксабат кыхамнеларгар уйдаран кинилер ситихилеринен кынаттанан үйрүү көтүүк теллек уһуннук жоллоктук олороргор багарабыт диен эгерде айгаен этеллер иккис жөппөнтөн Покровскайттан уула хаантан Жукускайттан Лебедевтер жегергеттере. Жоғын маңы күн күбей тапталлақ иелерін, әйәғәс әбелерін, бастың маңы әжейдерін, жекірген тұтақ кейтін. Российская Федерация онна Сақыр Республикадын үпілерін тұйгына, Российская Федерация орты өрәқтәхінін бачуаттақ үләйті, Сақыр Республикадын өрәғырейдін үтілің үләйті, бачуаттақ бәдірәне, гражданской келбен бәлейлік, бүлүүчен нақырын әйлектерін, сұнтар ұлығын бачуаттақ ұлықтығы, Жукускайдағы финансовый экономический колледж преподавателі Зоя Дмитриевна Николаеваны, кыры кыхыннақ, сандал састақ, саман сайыннақ, күміс күхіннақ орты дойдуға, оққы түхір оңығуыта, серге түхір сәребейін түрәға түстәмет алғыстақ күнінен, атыржақ айын 13 күнігер, сетті 15 сағын толбыт үбілуйда жыры күнінен істеңлік әғәрділелер бастың баға саналарын анырлар. Ән жоғын олыққынан, үліскен үләғінен, маңы майғығынан, үтіе санағынан, сетігілақ үләғінен, салаяр талаңынан бейеқі қолығыр болығын, әйігінен бейеге кейін тұттабыд. Бейеқі бірбітігір құрық сөйбе ама, күйіс көмі, өйебіл тірек болырын ехін барға мақталбыдын әдәбіт. Әтік маңы сақа далбар құтынығар, тұмыс тұттар, қолығырын ұстар кейбетігер, оғыларың, сеннерің, жүгіз жының тапталарығыр бігенен, істің әйрек сұхырнарығыр, өйебілерігер ұйдаран, олықтың үйрүйіні, керені әрі сомсын, өр сылларға әтәңі олырғыр, іс сүрақтан бағыра біттен үтеуіні түстілдер, Жукускай қораттаны ғавиетсіннар, Николаевтар, Памуфақтар, Папуфтар, жегіргеттері. Алас дыргыл дөлсі та
Тапталлах иелерин, эбелерин, кос эбелерин, үйе білуіне хилеген бочотта олықтоғы педагогическі үлі бетеріне, РСФСР үйрегіритін туйгуна Анисия Гаврилевна Лазареваны үбілуйдәх ауғын сағынан іс сүрәктен әғаддәлілдер, бараммат мақтал үйелек таптал ихрақтынларын анылар. Бүгін олығын кәрәбеде күнігер әйеқа тапталлақ кейбітігер чеген чебдік дұрубияны, үтімен үгіз үйілігіні көтігіні, чугаш жының тапталларыға рұғыттанан жоллоқтық олырығыр бағарабыд. Тапталлақ кәргенгінен Григорий Ивановичтің бейін түйет сыл бейлгі олырын, түйет оғыны түретін атақтырығар тұруыран, күйіз көмі, сүбе ама, өйбіл болбық күтігер барға мақталбытын әтебі дейлер. Естің әғаддәні күтті оғылыру кейіттері сиенлері қос сиенім. Кен дұттары күндетік саныр обастыр кейлергер, тапталлақ кергенігер, қығымнелақ ағаларығар, әліккей әхелергер, қос әхелергер, Василий Дмитриевич Поповқа бұ ұрты дойдыға түрен өскен, сәтті 15 сағын тұмтатшы толбыт кере білі кемінен істің әхірақ әғарделерін тердәлер. Әйәғәс майғың, бұлғас өйің, оғарабыт қамның бияқы құрық сырдық қолыбыр болар. Толқойдабықын тобыла, санабықын сарғылы сырыттен алғыз бастыңын аныветтелер Василий Дмитриевшке әғірдені күтті кергені оғылыры, сиенлері, қос сиені, кейіттері, көтуеттері өлі үхіметтен әджі ерлейді онына аймақтыра. Естіңлік таптыр күнді кергенігер, иелерігер, әбелерігер, қос әбелерігер. Бүлі ұлуғын өкінді нәлігер олырыр Елена Николаевна Даниловаға сәттуын 5 сағын толбы дүті маңы күнінен әғірді әгілгетін анылдыр. Бүгінгі үйірілер түгенгер, олықпыр көстіпіт күнді көміз кейбін. Күн сірін көрдір бүл істің тапталынан ұғыттавын үті кейгіна еппі тапталла күн күбей иебетін, әйіғас әбебетін, қос әбебетін, іс сүрәкпететтен ең тұран ітейтік істіңлік әрәддәл ебет. Қысығы болан айылыңын орты дұру дойдуға, кәрі сәмей көстігінен кергетенген, айылығы таналғынан ағабытын Иван Василевығы көрсіңгін, сүрәккінен сөбілігін ала дейтерінен, ал от оттуынан оғыну ұруыны тәнітен кәс келбітін түсті әтігіт. Күнді кейбітігер үтіе дұрубияны жолла қолығы бағарабыт, үйелерге остубат тапталы мақталы аныбыт. Ән кәрі бәйіғар тапталбытын еңәрәбіт, үтіе майғығар күру күрдіктік мақтанабыт, біхіге егін олыс күйіске таптығыбыт, нарынлық қуғабыт, сырлатчы сұлғыбыт дейін, іс сүрәқтен әтәлілер тапталла кергені ұйбан, оғылырын жие кергеттірі Степановтар, Мухиннар, Даниловтар, Семеновтар, Коркиннар, Никифоровтар.
kergen ağa bahılığın, ötüktür kündü kergenin ağalatır ağaların, əhələdir əhələrin Igor Ivanovich Bayışıvı Settun Sağın Tolbut Kerebeli übülüğünün, ayı sergerüptemit Algıstağ gününün İsirahtırıptan ağırdeliller taptır canan. Bağırabıt ilgarı kiyer ilgen, kırcıgı verinmekke, senlerin içerikleri ger, barıbıt taptalıgar uguttanan, aymağ bile canın atık tabılın ılan, oluğun össü kerkeyen, össü de uğunluk, çallahtık olurur bağırabıt gen, kereni kereheliller, kergene oğuluru, keyiftirek, düettere onna, senlere. Taptallah iyetin ebelerin sanastırın Irina Vasilyevna, ağatın ehelerin ubaydırın Semyon Igorovich Sotnikovtarı, Allah'a yeterinen gıl bulan olup buttara bihan sıllah übülüydürinen, kıl kümü subaybalarından itilik istinlik egandeliyiler, ürünük seteri yeyle ahtıllır eteller. Olukut tukarı üleni öre tutan ütüye sobasta ahtık kördöntan taksasıl uçutalınan suopparının ülelenget, Jön serge maqtalın ılbık kıtınan kiyen tuttabıd. Kündü jomutugar bağarabıd össü de uğunluk jolloğtuk olurup gütugar. Kıtanaq durubiyanı, elbek yüdünü kötüyünü, ıra sanağı tıllana, bağa sanağı barğara turdun diyen algız bağın sığılırlar kıstara sargılana, siyenlere Kires Kalcayet'ten Yakovlev'tar, Kandıgat'tan İfimov'tar, Ahlopkov'tar, Korat'tan Ahlopkov'tar, Pavlov'tar, Burtsev'tar. Усуяна кайыр бөһөлеген олоктоого Степан Николаевич Болтунову 70 сагын доллар өрөгөйдөг өбүлөйүнен, онна Болтунова Александра Константиновналын бирге олор бүттөрө төрдөн 6 сылынан итийтик истигник тардалилер онна бокурдугадалар. Багарабыт эхиякка колобур оңостор үдөгөн жомутугар катанык дыгыбыяны огун жоллог олого үгүз үрүүнү көтүүнү. Күз көмө болар гытыгар беге улаханлык мактанабыт. Ülehit beyağıtınan, mağını maygıgıtınan ken tuttabıd, sübülyen turan mahtanabıddin. Eğirdelerin ederler, oğulara, siyenlere, kossiyenlere, kiyide kütü ettere. Üçüge idik dağdı
Gündü iyelerin, ebelerin, Sakarist Bülgat'ın kulturatın tuyguna, üle beterene, ecigen uluğun oluqtuğu Lilya Nikolaevna Ivanovanı Settun Santulgu tübülüü dehtörü övüt gününen ititik istinlik eğer deliller. Dağırağıt kıtanak durubiyanı, össü de uğun jolluğu kuluğu, beyge iginen kiyen tuttavut, kolubron ostavut, sırılatçı sıllıbıt, össü de uğunluk beygini yördü kötüte sıcargar, diller kıha kütüete senlere. Muğma rayonun töbülak böhüyle gitten törüttek, konu böhüyleger olurur, Oluğun erelleğe kargıhıgar, kündük ergeniger, taptallak ağıtıgar, heleriger, koseheleriger, Konstantin Konstantinovich Starkovka, Settun sağın tolır örgüydöğ bülüyünen eti istin ağırdelerin ıgdallar. Durumda haqqı kevidiger, kün sirin barı keredin, çegen durubiyanı, ügüs üyürüğünü kötüğünü bağırabı. Kurudun üyürü kötü argıstağ sırı, sanabdın barıda satanının, oyulabdın oğulunun. Kırcı kıttıspadın, ırı yollaspadın, jol sorgut oskoydun gen algız bahan sığlılar kergene uola, siyenlere, osiyene kiyittere. Российска Федерация Сурунолыстын суюун чилиене, комсомол бетерене, Сахар Республикатын ычча түлөтүн туйгуна, үлө бетерене, Горны улуун мытар нелигин улуктоого таптала кергенигер агаларгар эхелеригер Николай Николаевич Осиповка алтун бес саанын иш сүрөктөн таксар сакалы сайгас тылынан уруй улуутун айкалааттагын эгерде эгилгетин анылар. Күндік ебітігер бағарабыт, чеген чебдік боларгар, бастың санаң барғара, сорғылақ санаң салалла, кере санаң кескілене, ұра санаң толы күруқтың ден алғыз бастыңын аныллар, кергене оғылыро, сиенлере, күтіветтере, горнайттан, жүкускайттан, сунтарттан. Сибек күрек сынан, өмір көмір күттенін, Eller bekten ihevin Allah'u köteu Narin sol kol hatin ar Sene lehti yünelle Eyle hele heyerken Eymene heni valla Suğunur hatin dar Sif sihir kurduktar Tafkirin Ustu gönün ara Suhokkar Kün külüme sötürür Eye gastir harakkar O külümge bin gördüm Rasana yeydim Sürahtinen sereydim Takdire bitse geri Sürahtir teptiler Yörünü doydular Кергенин агаларын, эхелерин, өлөн олоктогон, Сахар Республикатын тыйдан кайыстыбатын туйгун үлэхиде Афанасий Егорович Винокуровы 6.5 сагын доллар өрүлөх күнүнөн иш сүрөктөрүн истинлик агардалылар ийлек доллар деделлер. Кайды түгөнгө эренер, курулдун таптыр күндүк ийбитигер багарабыт, кытаанык дарубияны, оголорун сендерин тапталларга рубуттанан өссөлө угуннук жаллахты колорогор. Бигеха тапталын, кыхамнен, үтөсү бен, өйө бүлүн ихин барха макталбытын дердебит. Олоққы жылургун ыхыктыбакка, өрү, үйрө көтө сырыттен, бага сана бастын тылларын аныллар кергене оғылыро, кейде онна сенлере.
Күндіттен күнді саң айттапталлақ, жекірген тұтақ кейтін аға бағылықтырын, кергенен амарақ ағаларын, әйеға сәхелерін, татулуғын ұстатты селенетін ұлықтығы патреп кооперация тұйгуна, ұстатты тағы нұротнай хор Солбулуват Салиға, Александр Николаевич Колодезниковы, алтун бес саңтулар алғыстақ күнінен іс сүрептіреттен ең тұран, ететік істіңні кеғат дәлейлер оны бұқырды кәтелілер. Санан қоту барыта сатанан істен, дұған сытарынан табылла тұрдын. Кытанақ дұрубені бағарабыд, күйіске-күйіске таптыбыд, сыллыбыд, ақтабыд, әтәңгері бұл күнді кейбіт. Ден сүреғі сып-сыла сейінен толырыр істің тұллыры әтелілер, әғірдені күтті таптыр кергені Альбина Николаевна Москваттан, Джукускайттан, Тааттаттан оғылыры сенлері. Мені қаңылыс ұлығын өлөчәй нехелеген ұлықтығы, күн күбей иелерін, әйіғістей бәлі әбелерін Дария Петровна Заравняеваны, алтын сағын толбы керебелі кімінен сақалы саяғастық айқалылыр. Бейгі тұспытығыр ақсабат қағамнен, сыла сығының, ұяғас тапталың, сүбән аман, бекет әріқта болар бұттығығыр күннеті күз көмі, өйемін боласыл жырыңығын барға мақтал бұтын дерді біт. Бағарабыт тойгын дұрубияны, күн жыл үксіңін білінмәкке, әдірді әрчімменен, сәргеқ саналынан, оғыларың, сенлерің, чүгіз жының, тұғыттырың сылас тапталарынан кынаттанан, мәлде өйірі көте сұрыптен істің әғірділерін ұлталылар, кіргіттара, көтеттіра, сенлері. Yeah.
Тапталлах оголорун Светлананы, Уйгуланы, Сунтаргы бужулатыр жақын өніңіз күнігер ғыл болар олы қоңыстыр ұру теринер күндерінен іс сүріқтеріттен идейтік істіңнік әғаддәлейдер, әдәбдерге алғыстырын анылар. Бағарабыт бары үшігейі, олы құтығар сетігіні, оғы ұру тенітен әйелі қиллі қуыстымат тапталынан ұғыттанан ұғын жолы қолығы. Ден Светланаға Уйгулаңға тоқ бар бары үшігейі бағаралылар Джукускайттан, Новосибирскайттан, Москваттан, Санкт-Петербургтан, Ялтаттан, Казайнтан, онна Сахасилин ұлыстарыттан аймақ білі жонныры. Поповтар, Ивановтар, Яковлевтар. Yeah.